פיין, so, אונז איז פרשת פנחס, אין פרשת פנחס איז דא פארשידענע סוגיות, ס'הייבט זיך אן בעצם מיט די המשך פון די end פון די מעשה פון לעצטע וואך, so לעצטע פרשת בלק ענדיגט זיך אז בלעם האט געגעבן א עצה פאר ס'שטייט גראדע נישט אין פרשת בלק אז ס'געווען בלעם'ס עצה די בנות מואב, אינטערעסאנטע זאך אין פרשת מטות גייט עס שטיין, וויאזוי געפינט מען אויס בעצם לכה איעצך וואס האט געשען נאך מען ווייסט דאך נישט וואס דאס איז, נאכדעם שטייט די מעשה פון בנות שיטים, דאס אז בלעם איז געווען דער וואס האט געגעבן די עצה איז א בפירוש'ע פסוק, ס'איז א בפירוש'ע פסוק אין פרשת מטות, היינו בדבר בלעם דאס, יא, הכיתם כל נקבה, איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך פארוואס די תורה סוף פרשת בלק איז נישט מעורר אז דאס איז בלעם'ס עצה, איך מיין, ס'דא געוויסע ענין אין פרשת בלק אז די תורה וויל מאכן בלעם אויסזען גוט. נישט גוט, די ווארט איז נישט גוט. די ווארט איז די פסוק וויל present ן בלעם אין די light ווי ווי דאס וואס די אייבערשטער זאגט אים קען ער טון און ער איז מוגבל complete, meaning וואס איז די idea וואס די תורה וויל ארויסברענגען אין פרשת בלק וואס משה רבינו זאגט אין ספר דברים און וואס די נביא זאגט און דאס איז אז לא אבה ה' אלקיך לשמוע בלעם, ויהפך השם אליך לקללה לברכה כי אהבך, דאס איז די idea פון פרשת בלק, ווי מען האט שוין געשמועסט לעצטע וואך, די idea פון פרשת בלק איז אז דער אייבערשטער וויל ווייזן אז בלעם קען נישט מצליח זיין אים איבערצורעדן און ממילא בלעם איז כל אשר אומר ה' אותה אשמע לדבר און דאס איז די גאנצע פרשה, דורכאויס די גאנצע וואך מה זועם לקבע אלה זועם השם, דאס איז די idea פון די גאנצע פרשה, וועגן דעם די אפילו בעצם בלעם האט דארט אריין גערוקט צום סוף, גוט מסדר געווען כלל ישראל, אבער די פסוק וויל עס נישט זאגן אין פרשת בלק, די פסוק וויל דיך געבן א געוויסע פערספעקטיוו, און ער וויל ער וויל עס נישט ער וויל עס נישט קאלע מאכן, און וועגן דעם ער גייט דיך געבן די piece of information אז בלעם איז געווען א שלעכטער, בעצם מען לערנט נאר פרשת בלק, ווערט שווער, וואס איז פשט, בעצם א ענדליכע פראבלעם וואס איך האב מיט ושתי, אז ס'איז דא א מענטש אמאל וואס אין די פסוקים זעט ער אויס גאנץ okay, און ס'קומען חזל און מ'מאכט אים א גאנצע ריזיגע רשע, so בדרך כלל קענסטו טרעפן ווי אין די פסוקים זיי האבן עס געטראפן, אבער בלעם, לעצטע וואך די פרשה האט גארנישט, ממש דקה דקה, מ'זעט אין די פסוק ויחר אף השם כי הולך הוא, און בעצם דארט איז אויך א צריך עיון ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט ער קען גיין, אבער ס'איז ס'איז נישט קלאר די נקודות ווי בלעם איז א רשע לעצטע וואך פון די פרשה, עד כדי כך אז ער איז די גרויסע רשע וואס אין לו חלק לעולם הבא, און ער איז די גרויסע רשע וואס וואס תלמידיו של בלעם הרשע איז די גרויסע בעל תאווה, ער איז שוין בא על אסונו, וואס מ'האט אלץ אפגעמאכט מיט אים, איז ווי האבן עס חזל געזען? יעצט דעם איז אין פרשת בלק שטייט עס נישט, אבער דאס קוקן אין פרשת מטות, דארט שטייט אז בנות מואב איז געווען זיין עצה, איז דעמאלטס דאס געבט דאך א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו, דאס אז עבודה זרה מיט גילוי עריות איז ער געגאנגען און ער האט אליין improvise ד, און דאס איז נישט אויף זיין, דאס איז נישט געצאלט, right? ווייל מ'האט אים נישט געצאלט. ער איז אהיימגעגאנגען אן געלט. ער איז אהיימגעגאנגען אן געלט ווייל מ'האט אים, מ'האט אים גערופן, מ'האט אים commissioned צו שעלטן, און ער האט נישט געקענט שעלטן, ער האט נישט געהאט די ability צו שעלטן, בענטשן האט ער, איז ער בכלל נישט קיין מאן דאמר, איז, איז, איז ער גארנישט. איז ער אהיימגעגאנגען, מ'האט נישט געקענט אהיימגיין ווייל ער איז געווען א, נישט נאר ער איז געווען א שונא ישראל, אבער אויך איז ער געווען א נידריגע מענטש, בנות מואב איז, איז א, איז א ביליגע נידריגע מין עצה פון manipulation פון עריות צוזאמען מיט עבודה זרה, און דארט, איינמאל דו האסט שוין די information, יעצט וואס די תורה provide ט אונז אין פרשת מטות, יעצט גייסטו צוריק און ליינסט פרשת בלק, דעמאלטס זעסטו די גאנצע picture. Anyway, so די לעצטע וואכעדיגע פרשה האט זיך געענדיגט מיט די מעשה פון בנות מואב. און די מעשה דארט איז געווען אז פנחס האט. פנחס האט געהארגעט זמרי בן סלוא און כזבי בת צור, און די וואכעדיגע פרשה הייבט זיך אן מיט די שכר וואס זיי באקומען פון דעם כידוע די ווארט, יא סאטמאר רב און קלויזנבורגער רב, אזוי זאגט מען, די וועלט זאגט, איך ווייס נישט איז דאס, יא פארוואס פארוואס צוטיילט די תורה די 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 שכר פון די מעשה, איז איז האט איז איז זאגט מען עפעס נאך אז סאטמאר רב האט געזאגט אז די תורה געוואלט אז יעדע קינד אין כיתה א' וואס לערנט ביז שני זאל זאל וויסן אז ס'דא שכר פאר קנאות. און מען זאגט עפעס נאך פון איך ווייס נישט קלויזנבורגער אדער פון אנדערע רבי האט געזאגט אז כדי צו טראכטן צו מען דארף געבן שכר אויף קנאות דארף מען ווארטן א וואך צייט. איז בקיצור דאס איז די anyway די תורה הייבט זיך אן אבער מיט די שכר וואס איז וואס איז געקומען פאר פנחס אויף די דאס ער האט געטון. פיין. וואס וואס איז געווען די שכר? ברית כהונת עולם כהונה. Okay. יעצט, איך וויל נישט צו לאנג רעדן דערפון, אבער וואס איז בקנאו את קנאתי? וואס איז קנאות בעצם, במהות, בגדר, וואס איז עס? סתם פשוט, מען דארף discuss ן וואס דאס איז. So, די משנה זאגט אז הבועל ארמית קנאים פוגעין בו. איז וואס מיינט קנאים פוגעים? איז הלכה ואין מורין כן. דאס מיינט אז מצד הדין איז דא מענטשן אין די תורה וואס זענען מחיוב מיתה, איז דא מענטשן וואס זענען נישט מחיוב מיתה. איז איינער וואס איז נישט מחיוב מיתה און דו הרג'סט אים ביסטו א רוצח. ווייל די תורה זאגט ער נישט מחיוב מיתה מעגסטו אים נישט הרג'ענען. so א בועל ארמית איז נישט מחיוב מיתה. נאר ס'דא א מענטש, און וועגן דעם למשל, איינער קומט פרעגן א רב, אז כ'האב געזען איינער איז בועל ארמית וואס זאל איך טון? וועט אים דער רב זאגן גארנישט, קוק אריין אין חומש, דאס שטייט אין חומש דאס זאלסטו טון, אין חומש שטייט גארנישט, דאס איז, דו קומסט פרעגן איז דאס די תירוץ. יעצט איינער וואס פרעגט נישט איז, ס'איז די other way around, ס'איז איינער וואס ברענט אים אזוי שטארק די ענין, און ער פרעגט נישט און ער הרג'ט, איז ער פטור. ער איז גרייט צו sacrifice ן זיין אייגענע. right. איינער וואס איינער וואס ברענט אים to the point וואס וואס ער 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 endanger ט ער לייגט זיך אריין אין א position וואס ער ער האלט נישט אויס דאס אז ער זעט א חילול השם, ער האלט נישט אויס וואס ער זעט און ער טוט און ער פרעגט נאכדעם, אזא מענטש אזא מענטש איז יעצט אזוי ווי די גמרא זאגט אין סנהדרין מען האט געלערנט נישט צו לאנג צוריק אז פנחס ווען זמרי דרייט זיך ווען ארום און ער הרג'ט פנחס וואלט זמרי געווען פטור, דאס איז די idea, די idea איז אז ביי שליח בית דין למשל, וואס א שליח בית דין מאכט סקילה אויף א מענטש, און דער מענטש הרג'ט די שליח בית דין איז מחויב מיתה צוויי מאל, יא ווייל ווייל עס איז נישט דא אזא זאך, ער איז נישט קיין רודף, ער מדין דארף דיך הרג'נען, אבער א קנאי איז א רודף, ער איז א רודף ווייל ער הרג'ט א מענטש איז נישט מחויב מיתה. ס'איז נישט פשט אז קנאים פוגעים בו מיינט אז ס'שאפט דא א חיוב מיתה, אז אז א בועל ארמית ווערט מחויב מיתה, א בועל ארמית איז נישט מחויב מיתה, נאר א קנאי וואס האט גע'עקט פון קנאות איז ער, איז דא אפאר אזעלכע זאכן, איינער כהנים לאמיר זאגן וואס אויב איז דא א כהן וואס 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 איז מועל אין די אין די אין די כלי שרת, איז די די כהנים פלעגן מסדר זיין אזעלכע מענטשן, איז פיין, מ'קען, יעצט הלכה'דיג צו מחויב מיתה פאר דעם? ניין מ'איז נישט מחויב מיתה פאר דעם, אבער איז דא איינער וואס איז מחלל קודש, איינער וואס איז מחלל די מקדש צו אזא צו אזא point ווי מענטשן קענען עס נישט איינשלינגען, אויב מ'קען עס נישט איינשלינגען איז דער וואס האט עס געטון איז פטור. יעצט פארשטייט זיך אבער, איך וויל נאר אויסרעדן א נקודה, אז אז צו מאכן דערפון א שיטה איז counter intuitive, ס'איז אביסל א funny זאך, מ'קען נישט מאכן קיין שיטה דערפון, ווייל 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 ס'איז נישט קיין שיטה, ס'איז להדיא נישט קיין שיטה, ס'איז א ס'איז א instinctive, יעצט דו קענסט מחנך זיין מענטשן אז זאל זיי ברענען כבוד שמים, דאס קענסטו טון, דו קענסט מחנך זיין מענטשן זאל זיי ברענען כבוד שמים, זאל זיין ערליך, זאל זיין, זיי זעהן א חילול השם זאל זיי אנגיין, דאס no problem, אבער די קנאות שבו, די identity, די identity איך בין א קנאי ווייל מיין טאטע איז א קנאי, איז אביסל א funny מין, אדער פארקערט, פנחס קינדער זענען נישט קיין קנאים, זענען כהנים, ברית שלום איז פיין. ס'איז דא א ווארט וואס איך האב געהערט, ס'איז א באקאנטע ווארט, און איך וויל explore ן די נושא, איך האב געהערט אז בריסקער רב איז געווען זייער נישט happy מיט די ווארט, אבער איך ווייס נישט פארוואס, so איך איך פארשטיי פארוואס, אבער איך ווייס נישט כאילו, איך מיין ס'דא גרויסע ראיות צו די ווארט און דאס. so, שפעטער אין די פרשה איז משה רבינו deal ט מיט זיין succession, ווער גייט אים איבערנעמען? איז ויאמר ה' אל משה, עלה אל הר העברים, גיי ארויף אויף הר העברים און דארט קוק אויף ארץ ישראל, ווייל דו גייסט נישט אריינגיין אין ארץ ישראל און דו גייסט שטארבן אזוי ווי אהרן הכהן איז געשטארבן. פיין. וועגן מי מריבה. יעצט ערשטנס דאס איז פראבלעמאטיש ביותר, ווייל ווי קומסט דא אריין? משה רבינו גייט נאך נישט שטארבן, משה רבינו האט נאך אסאך צו טון פאר ער גייט שטארבן, ער גייט נאך גיין אין די מלחמה מיט מדיין, ער גייט נאך עוסק זיין מיט די בנות צלפחד, ס'איז נאך דא אסאך זאכן וואס ער גייט טון, וועגן פרשת ירושה, אזויפיל זאכן וואס משה רבינו האט נאכנישט געטון, וואס איז אביסל אינטערעסאנט צו פארשטיין פארוואס די אייבערשטער זאגט אים דא, דאס איז א זאך וואס די ראשונים, די גאונים שוין אפילו, ס'איז א שווערע נושא ווי אזוי מ'קען פלאצירן דעם ענין דא. אבער יהיה מה שיהיה, שטייט אזוי, וידבר משה אל ה' לאמור, משה רבינו רעדט צו די אייבערשטער אזוי צו זאגן, יפקוד ה' אלהי הרוחות לכל בשר, די אייבערשטער זאל אוועקשטעלן, ווער? די אייבערשטער, אלהי הרוחות לכל בשר, so די רוחות, וואס מיינט א רוחות? וואס זענען די רוחות? so די רוח איז בעצם די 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 תוכן, די די נשמה, די די טבע פון פון אלע מענטשן, פון so די אייבערשטער וואס איז אלקי הרוחות לכל בשר, איש איז די אייבערשטער זאל אוועקשטעלן א איש על העדה, אשר יצא לפניהם אשר יבא לפניהם אשר יוציאם אשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. און כלל ישראל זאל נישט זיין כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר ה' אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. זאגסט אלקי הרוחות לכל בשר, נעם יהושע. איז איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו, ועמדת אותו לפני, גאנץ כלל ישראל זאל זען, לעיניהם, גאנץ כלל ישראל זאל זען ווי דו ביסט, ווי דו ביסט אים ממנה, ונתת מהודך עליו, זאלסט אים געבן פון דיין הוד, פון דיין השראה, פון דיין אור, זאלסטו, פון דיין מעלות, זאלסטו געבן אויף אים, למען ישמעו כל עדת בני ישראל. פיין. און אזוי האט משה רבינו געטון, ויסמך את ידיו עליו, ויצוהו כאשר דיבר השם ביד משה. so, איך מיין אז ס'איז כדאי דא צו, ס'איז כדאי דא צו קוקן אין די פסוקים, ס'שטייט דא גרויסע סודות אין leadership. וואס די ווארט? אה, ערשטנס וואס די ווארט? so די ווארט איז אז מ'זאגט נאך פון, איך ווייס, קאצקער רבי, בדרך כלל מ'דארף זיין זייער suspicious ווען מ'נאכזאגט א ווארט, זאגט נאך א ווארט פון קאצקער רבי. אז מ'זאגט עפעס נאך א ווארט פון קאצקער רבי אז ער זאגט אז וואס איז דא געשען? וואס איז יעצט געשען? משה רבינו ווייסט שוין פון פרשת חוקת ווייסט ער אז ער גייט נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, וואס האט ער זיך יעצט דערמאנט? נאר משה רבינו געהאלטן אז פנחס גייט אים איבערנעמען. אבער יעצט האט ער געזען פנחס הקנאי, האט ער האט ער פארשטאנען אז פנחס קען אים נישט איבערנעמען. ווייל קנאי קען נישט זיין קיין רבי. און עפעס בריסקער רב מיין איך געווען זייער upset אויף דעם ענין. יעצט די אמת איז אז איך מיין אז ס'גאנץ ס'גאנץ מבואר די ענין. איך מיין ס'איז זייער זייער מבואר די ענין. so ווען we break it down, און מ'רעדט פון, איך וועל זאגן פארוואס, מ'רעדט פון leadership, מ'רעדט פון leadership די וועג וויאזוי משה רבינו perceived עס. so וואס בעט משה רבינו? אלקי הרוחות לכל בשר, זאגט רשי, וואס מיינט אלקי הרוחות לכל בשר? אז זאל זיין הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד. אז דאס איז די criteria בעצם פון א רבי, די criteria פון א רבי איז אז ער זאל קענען סובל זיין אלע מיני מענטשן, משה עניו מכל עניו מכל אדם אשר על פני האדמה, זאגט רשי וואס מיינט משה עניו מכל אדם? א שפל וסבלן, א סבלן, סבלן איז key, א סבלן מיינט אז ער קען דערהייבן אסאך אנדערע זאכן, so בעצם ס'איז דא אמאל א מענטש וואס ער ער איז א געוויסע, פשט איז אזוי, ווען דו רעדסט פון האסט צען שילן צו דאווענען, איז אין מיין שיל קען נעם איך איז איז איך שטעל א שומר הפתח, ער לאזט נאר אריין מענטשן וואס זענען תוכו כברו, אונז קען מען נאר דערהייבן אזא מין זאך, און anyone that steps out of bounds גייט דאווענען ערגעץ אנדערש, דאס קענסטו טון ווען דו האסט א ארטיגע שול, אבער ווען דו ביסט דער רבי פון כלל ישראל, דארפסטו קענען דערהייבן יעדע מענטש, ווען דו רעדסט פון דערהייבן יעדע מענטש, דארפסטו קענען יעדע הייבן יעדע מענטש'ס משוגעת, יעדע מענטש אויף זיין ערגסטע טאג. יא, דאס איז די idea, דו דארפסט קענען להדיא דערהייבן די מענטשן אויף די perimeters, די מענטשן אינעווענדיג קען יעדער איינער דערהייבן. און דאס איז די, דאס איז די key, דאס איז באמת ווי leadership שטעלט זיך ארויס, און דאס איז ווי אזוי דיעלסטו מיט די מענטשן that are giving you a hard time, ווי אזוי דיעלסטו מיט די מענטשן וואס איז נישט גרינג סובל צו זיין. און דאס זאגט משה רבינו פאר די אייבערשטער, אז אלקי הרוחות לכל בשר, איז געב מיך איינער וואס איינער זיין הולך נגד די רוחות של כל אחד ואחד. משה רבינו איז ווי ער דיעלט מיט דתן ואבירם, יא משה רבינו, אונז האבן א גאנצע תורה צו זען וויאזוי משה רבינו דיעלט מיט obnoxious מענטשן, וויאזוי ער בעט פאר זיי, וויאזוי ער טוט פאר זיי, און וויאזוי he goes out of his way, ביי דתן ואבירם, די ערגסטע מענטשן וואס זענען אמאל געווען אין כלל ישראל, שווער, זענען נישט קיין ערב רב, זענען משלנו, משלנו איז אויף ערגער פון ערב רב, יא, זענען אונזערע פראבלעמאטישע מענטשן דורך און אדורך. און משה רבינו גייט צו די אוהל דאס און ער negotiate, דאס פאדערט משה רבינו פון די אייבערשטער, מען דארף אזא, מען דארף א רבי וואס איז הולך נגד רוחו כל אחד ואחד, וועגן דעם מיין איך איז בעצם א שטיקל obvious אז, און און איז דא איז דא וואס איך זאג וואס איך זאג איז דא ראיות צו דעם פון אפענע פסוקים, אין די הפטורה די וואכדיגע פרשה וואס מען זאגט, מען זאגט נישט אייביג, מען זאגט ווייניג זאגט מען די הפטורה, ווייל ווייל ווען עס איז אין די דריי וואכן זאגט מען נישט די. ליינט מען דברי ירמיהו, אבער די הפטורה פון די וואכדיגע פרשה איז אליהו בהר הכרמל. אליהו בהר הכרמל איז דאס. אליהו, פנחס אליהו. פארוואס איז פנחס אליהו? יא, ס'איז נישט קיין, ווי ווי זעען עס חזל פנחס אליהו? פנחס אליהו איז ווייל די ענין פון פנחס און די ענין פון אליהו זענען די זעלבע ענין. ווייל אליהו איז די ultimate קנאי, קנא קנאתי לה', אזוי זאגט ער פאר די אייבערשטער, קנא קנאתי לה'. און יא, די אייבערשטער קומט, ער לויפט אוועק נאכדעם וואס ער האט געמאכט א ריזיגע מעמד. וואס איז געשען? ער האט געמאכט א ריזיגע מעמד, און און האט גע'שחט'ן 450 מענטשן, געהארגעט, יא, געגאסן זייער בלוט, וואס דאס by the way איז אסור, מען טאר דאס נישט טון, אבער again א קנאי פרעגט נישט, ער טוט, ער פרעגט נאכדעם, און מען קען צוגיין מיט דעם מיט די גאנצע הוראת שעה, אבער אויף הר הכרמל האט אליהו הנביא גע'שחט'ן 450 מענטשן אויף איין טאג. עיין נשירים שם שם. עיין נשירים שם שם. יעצט א מעשה קנאות. און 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 פיין, און ס'איז נישטא קיין טענות אויף, ס'איז דא קען זיין טענות אבער דאס איז נישט די point, די point איז אז נאכדעם לויפט ער אוועק. און ער קומט אן צו הר חורב, און דער אייבערשטער זאגט אים מה לך פה אליהו, וואס זוכסטו דא? זאגט ער אים אז כלל ישראל דינט עבודה זרה און זיי טויגן נישט אין דאס, און דער אייבערשטער פרעגט אים, פרעגט אים נאכאמאל מה לך פה אליהו, יא עס מאכט די גאנצע מעמד, לא באש השם ולא ברעש השם, מה לך פה אליהו, און ער זאגט ווידער די זעלבע זאך, און דער אייבערשטער זאגט אים basically, זיי געבענטשט, ווי חזל זאגן אי אפשי בנבואתך, איך קען שוין נישט מיט דיר, דו ביסט מקטרג על בני, מען קען שוין נישט deal ן מיט דיך. איז דאס איז די idea, די idea איז אז אוודאי אליהו הנביא, ס'איז נישט פשט אז אונז זיצן מיר דא אונז זעמיר אונז טיילן דעות אדער ציונים אויף פנחס אדער אויף אליהו הנביא, דאס איז נישט די נקודה בכלל, חלילה וחס, פארקערט אליהו הנביא איז ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט אין הימל, ס'איז נישט א חסרון אין אליהו הנביא'ס קדושה, דאס איז וואס איך וויל דא ארויסברענגען, א קנאי איז די הייליגסטע מענטש אין כלל ישראל, א קנאי איז איינער וואס ברענט אידישקייט מער ווי any אנדערע מענטש אין כלל ישראל, נישט דא א הייליגערע מענטש ווי פנחס און ווי אליהו. שטארבט נישט, איז כולו קודש. מען רעדט דא פון leadership, אבער מען רעדט דא פון פירן כלל ישראל, מען רעדט דא פון מנהיג זיין פראבלעמאטישע בעלי חטא, מענטשן וואס זענען פראבלעמאטיש, מענטשן וואס האבן משוגעת'ן, מענטשן וואס וואס מאכן issues, די מענטשן, פאר דעם דארף מען איינער וואס איז הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד. און וועגן דעם זאגט די אייבערשטער דארט פאר אליהו, okay, דו ביסט נישט פאר די דזשאב, יעצט איז זיין אלישע, און אלישע וועט איבערנעמען די דזשאב, און אלישע גייט האבן א גאנץ אנדערע מהלך. אלישע ווערט טאקע געשטראפט אויף יעדע אויף די ממש די דארטן ווי ער האט זיך יא אויפגערעגט דארטן ווערט ער געשטראפט. יא. ווייל אלישע טאר זיך נישט רעגן. יעצט איז אזוי, משה רבינו, די imagery וואס משה רבינו געבט דא איז ולא תהיה עדת ישראל כצאן אשר אין להם רועה. יעצט, וואס מיינט, so די ערשטע זאך וואס אונז האבן געזען איז אז עס זאל זיין הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד. די אמת איז, איך האב געזען פון בשם רב שעלאט, רב שעלאט איז די איד וואס איז ראש ישיבה מעלה אדומים, און איך נוץ זיין, די רמב ם לערנט פאר פון פון די זיין ביאורים אויף שמונה פרקים. anyways רב שעלאט זאגט א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אזוי, אז ס'שטייט אין מדרש אז מנהיגי אז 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 די מנהיגים ווען זיי בעטן פאר צרכי הציבור בעטן זיי בזרוע, דאס מיינט אז אז בדרך כלל ווען מען רעדט צו די אייבערשטער רעדט מען בהכנעה, משה רבינו anyone, יא איינער וואס רעדט צו די אייבערשטער רעדט מיט הכנעה מיט ביטול, אבער ווען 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 מען בעט פאר צרכי הציבור בעט מען בזרוע, אזוי ווי מען זעט דא אין דער פרשה, און מפרשים מוטשענען זיך מורא'דיג שטארק אין דעם מדרש, ווי זעט מען דא אז משה רבינו האט געבעטן בזרוע? משה רבינו בעט מורא'דיג איידל, מען זעט דא עפעס אין די פרשה משה רבינו פאדערט עפעס, משה רבינו שרייט? נישטא אזא זאך, וואס זאגט ער? יפקד השם אלקי רוחות רבות, ער בעט, ער בעט וואויל, ער בעט ווי א שיין, שיצא להם רעים, שיאמר להם רעים, ולא תהיה, נאך מסביר אויכעט, ולא תהיה עדת השם כצאן אין להם רועה, ווי ווי זעט מען? נאר מען זעט א פסוק פריער, די גאנצע פרשה הייבט זיך אן, וידבר משה אל ה' לאמר, עס איז די איינציגסטע מאל אין די תורה וואס איז דא אזוי, וידבר ה' אל משה לאמר איז דא יעדע מאל, וידבר משה אל ה' לאמר, וואס מיינט וידבר משה אל ה' לאמר? וידבר משה אל ה' משה אל ה' לאמר מיינט, בדרך כלל, א מענטש איז נישט מדבר אל ה' לאמר, איך זאג, איך שטעל זיך אוועק און איך זאג וואס איך זאג. יעצט פארוואס קען מען נישט? איז זאגט ער אזוי, א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט ווייל יעדע מאל א מענטש בעט פאר anything אין די וועלט, נישט קיין חילוק וואס זאל נאר זיין, די רגע א מענטש שטייט לפני השם און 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 ער בעט, דארף ער בעטן מיט ביטול, ווייל אפילו דו האלטסט ביסט גערעכט פארן בעטן וואס דו גייסט בעטן, אבער יעדע מענטש איז דאך א נוגע בדבר, און יעדע מענטש סוף כל סוף, ווי לשם שמים דו גייסט נאר זיין, איז ס'אייביג דא דארט א צד פון ישות, ס'דא אייביג דא עפעס א צד פון זיך, אפשר מורא'דיג דקות, מורא'דיג איידל, מורא'דיג whatever, ס'איז באמת לשם שמים, מ'רעדט דא פון משה רבינו, מ'רעדט פון נביאים, אייביג איז אלעס לשם שמים, אוודאי משה רבינו האט גארנישט געטון אין זיין לעבן וואס איז נישט הונדערט פראצענט לשם שמים, אבער משה רבינו איז סוף כל סוף א מענטש, און וועגן דעם יעדע מאל ער רעדט מיט די אייבערשטער, אפילו אפילו וועגן וועגן כלל ישראל, די אייבערשטער זאל מוחל זיין כלל ישראל, יהיה מה שיהיה, איז איז דא א וועג וויאזוי מען רעדט. אבער דא, וואס וואס רעדט דא משה רבינו? משה רבינו בעט דא פאר עפעס וואס איז נוגע לכתחילה נאך ער גייט שטארבן בכלל. ס'איז בכלל נישט נוגע ווען ער גייט לעבן. ס'האט גארנישט מיט אים. משה רבינו האט zero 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 gain בכלל אין די גאנצע ענין. ווייל ס'איז עפעס וואס איז נאר נוגע איינמאל ער שטארבט. עס איז נישט זיין legacy, עס איז גארנישט. איז דארט זאגט משה רבינו אזוי, איך בין דא, די לעצטע זאך וואס איך טו אין מיין לעבן איז, אז משה רבינו care ט וואס גייט זיין מיט די leadership פון כלל ישראל. און דאס שטעלט, משה רבינו שטעלט זיך אויף און ער פאדערט עס בזרוע. און ער זאגט, אייבערשטער דו ביסט מחיוב, דו ביסט שולדיג פאר כלל ישראל צו שטעלן, וידבר משה אל ה' לאמר מיינט אז ער זאגט עס מיט uncertain terms, מיט certain ווערטער, מיט א גראדע רוקן, באשעפער מען דארף דאס האבן, הונדערט פראצענט. beautiful זאך. anyway, so דאס איז וידבר משה אל ה' לאמר. יעצט, משה רבינו זאגט יפקד השם אלקי רוחות לכל בשר יש על העדה, האט מען געזען רשי וואס זאגט הולך נגד רוחות כל אחד ואחד, אשר יצא לפניהם ואשר יבא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, וואס מיינט אשר יצא לפניהם ואשר יבא לפניהם? זאגט רשי, אזוי ווי איך, לא כדרך מלכי אומות העולם, נישט אזוי ווי די מלכי אומות העולם וואס hide ן behind זייערע people, נאר אזוי ווי איך משה רבינו וואס איך בין געגאנגען אין front פון די עם. און דאס איז סתם, דאס איז נאך א נקודה, מ'דארף דא מדייק זיין יעדע ווארט, ווייל יעדע נקודה דא איז א אנדערע נקודה אין ווי אזוי מ'דארף פארשטיין באמת ווי אזוי משה רבינו קוקט אן, ווען משה רבינו בעט פאר leadership, איז בעצם משה רבינו איז אונז מסביר וואס מיינט א אמת'ע leader, וואס מיינט א אמת'ע רבי, right? So, so, ער דארף זיין הולך נגד רוח של כל אחד ואחד, און ער דארף אויך, ער זאל נישט hide ן behind זיינע people, פארקערט, ער זאל lead ן פון די front נישט פון behind, און און ער זאל lead ן by example, און און ער זאל נישט זאגן עפעס וואס ער טוט נישט אליין, און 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 he should put himself in that position, און און דאס איז סתם, ס'איז א מורא'דיגע זאך, אסאך מאל איז דא, ווייס איך מיין, מ'זאגט פאר יענעם וואס צו טון, און ס'איז אייביג גרינגער, און די אמת איז, אסאך מאל ווען מ'זאגט פאר יענעם וואס צו טון, ס'איז נישט אייביג wrong, אסאך מאל איז עס די גערעכטע זאך צו טון אויך, right? אז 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 לאמיר זאגן אז לאמיר זאגן אז אז איינער גיבט א דרשה אז מען דארף זיין קובע עתים לתורה יעדן טאג, און איינער וואס איז נישט קובע עתים לתורה איז קוים א פרומע איד. יעצט ס'איז אמת? זיכער אמת. מען דארף דאווענען דריי מאל א טאג מיט מנין. ס'איז אמת? אוודאי זענען די זאכן אמת. יעצט די fact אז לאמיר זאגן איך דאווען נישט דריי מאל א טאג מיט מנין, ס'מיינט אז איך קען נישט רעדן וועגן דעם? לאו דווקא. פארוואס נישט? נאכאמאל, גערעכט, אבער דאס איז די שאלה, די שאלה אייביג איז, אז ווען איינער, אז די idea, די idea פון lead ן פון פונעם front, וואס וואס משה רבינו פאדערט, איז אז אז ס'זאל זיין איינער וואס לעבט און און ער טוט דאס וואס ער זאגט. און ווען מ'גייט fight ן די מלחמות, you could draw up א גאנצע א גאנצע מלחמה און דו לייגסט דיין position ווי אלע מלכי אומות העולם לייגן עס, איז אז זיי save ן זיך קודם, by the way ריכטיגערהייט, ווייל די גאנצע ארמי איז דאך נאר דא בעצם אויך צו protect ן די מלך, ווייל מלך ליבו לב העם איז אין די best interest פון די ארמי אז די מלך זאל שטיין אין די back, מיט דעם אלעם דוד המלך און משה רבינו fight ן אלע אין די front, ווייל אזוי בעצם ער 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 נעמט נישט זיינע מענטשן דארט ווי ער נעמט זיך נישט אליין, און דאס איז א מורא'דיגע אשר יצא לפניהם אשר יבא לפניהם. יצא לפניהם מיינט גיין אין מלחמה, יבא לפניהם בעצם מיינט נישט א מלחמה, ווען מ'קומט צוריק פון מלחמה. בפנימיות יבא לפניהם מיינט civilian life איז ער יבא לפניהם. so יצא לפניהם מיינט ווען מ'גייט אין מלחמה איז ער איז ער איז ער יצא לפניהם און ער און ער expose ט זיך צו danger און ער subject זיך צו צו danger אזוי ווי יעדעם איינעם אנדערש. און יבא לפניהם בעצם קען מען אונז זאגן אז ווען מ'רעדט פון צוריק קומען אין מלחמה ווען אריינקומען אין civilian life לעבט ער civilian life אין די וועג וויאזוי ער פאדערט פון יעדעם איינעם צו לעבן civilian life. פיין. ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. ס'זאל נישט זיין אזוי ווי צאן אשר אין להם רועה. וואס איז דער לשון כצאן אשר אין להם רועה? וואס מיינט דאס צאן אשר אין להם רועה? צאן בדרך כלל האבן יא א רועה. ווען דו ווילסט pick ן עפעס וואס האט נישט קיין רועה, pick עפעס וואס האט בדרך כלל נישט קיין רועה, right? ווען דו גייסט נעמען א משל, נעמסטו א משל, ניין ווייל, so. ניין, ווייל דו קענסט זאגן בדרך כלל ווען דו זאגסט א משל קענסטו נעמען עפעס וואס איז א הפקר און זאג אז כלל ישראל זאל נישט זיין אזוי ווי אזוי ווי ווילדע whatever. יא? ס'איז א ס'איז אביסל א ס'איז א ס'איז נישט קיין געשמאק. בדרך כלל קענסט זאגן אזוי, שטעל א שטעל א א מנהיג אזוי כלל ישראל זאל נישט זיין אזוי ווי wild animals. so הער א פסוק, הער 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 א פרק אין דניאל דא, אין יחזקאל. איך וויל בעצם פארלערנען די גאנצע פרק אינעווייניג. כ'ווייס נישט איך גיי עס טון, מ'וועט זען. הא? יא הער, הער א פרק אין יחזקאל, הער! הער, ווייל יחזקאל איז געזעצן מיט א חומש, און ער האט געזען די פסוק, און ער האט געזאגט א נבואה. הער, ויהי דבר ה' אלי לאמור. בן אדם, הנבא על רועי ישראל, זאג א נבואה אויף רועי ישראל. ווער זענען רועי ישראל? די מנהיגים וואס איז דא אין כלל ישראל. ואמרת אליהם לרועים, כה אמר ה' אלהים, הוי רועי ישראל, איי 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 ס'איז ביטער, אשר היו רועים אותם, הלא הצאן ירעו רועים. ס'זאגט עס אזוי, די רועי ישראל וואס זענען busy זיך אליין פאשן. און דער נביא זאגט, דאס איז נישט די וועג וויאזוי עס איז געמאכט צו זיין, הלא הצאן ירעו רועים, וואס איז, דער פסוק קען מען דא ליינען צוויי וועגן און ביידע דארף, מען דארף ליינען ביידע, פשט איז אזוי, די וועג ווי ס'דארף זיין איז, אז אז די רועים זענען געמאכט צו פאשן די צאן, זיי זענען נישט געמאכט צו פאשן זיך, און וואס קומט דא אויס בעצם בפנימיות איז, אז אויב די רועה ווען זיין relation מיט די צאן. איז געבויט אויף זיין אייגענע benefit, קומט אויס אז נישט נאר אז ער פאשעט נישט די שאף, ס'קומט אויס אז די שאף פאשעט אים. הער, הער, די נביא פירט אויס, את החלב תאכלו, א גראבע בהמה עסט מען, את הצמר תלבשו, די וואל טוט מען אן, הבריאה תזבחו, א גרויסע גראבע בהמה שעכט מען, so די חלב איז די פעטנס, און די צמר איז די וואל, און די בריאה איז די גראבע פלייש עסט מען. הצאן לא תרעו, אבער די שעפעלעך האסטו נישט געפאשעט. את הנחלות, איז א פחד. יעצט, למאי נפקא מינה? בעצם. so מ'קען זאגן אז א מענטש האט א institution, און א רועה, א רועה האט א institution, און ער כאילו פאשעט די שאף. יעצט זאגט די אייבערשטער אז עס מתבונן זיין האסטו זעהן אז די שאף פאשענען דיך, אז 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 זיי זיי serve ן אז זיי serve ן דיך מער ווי דו serve סט זיי. עסטו פרעגן למאי נפקא מינה? סוף כל סוף איך provide, איך געב, בסדר, so איך נעם אויך, איך מעג נישט? so די נפקא מינה איז, וואס געשעט ווען ס'איז דא א צאן וואס מאכט דיך problems? פשט אזוי, די רועה, אויב ער איז דארט פאר די צאן'ס אינטערעסט, איז דעמאלטס איז די גראבע, די גראבע שעפסעלע וואס דאס, ער ער איז נישט קיין פראבלעם, right? ווייל ער וועט זיין, ער וועט זיין okay. די שאלה איז וואס איז מיט די פראבלעמאטישע? וואס איז מיט דער וואס געט דיך נישט צו עסן? וואס איז מיט דער וואס געט דיך נישט קיין וואל? וואס איז מיט יענעם? את הנחלות, די קראנקע, לא חזקתם, האסטו נישט, האסטו נישט, האסטו נישט געזונט געמאכט, האסטו נישט שטארק געמאכט. את החולה לא רפאתם, האסט נישט אויסגעהיילט די קראנקע. לנשברת, מיט א, האסטו געהאט א צובראכענע פיס, לא חבשתם, האסטו נישט גע bandage ט. את הנידחת, די וואס איז פארפאלן, לא השיבותם, האסטו נישט צוריקגעברענגט. ואת האבדת, און די פארלוירענע, לא בקשתם, האסטו נישט געזוכט ניטאמאל. ובחזקה רדיתם אותם מבפרך, האסט געמאכט ארבייטן ביטער שווער. איז די picture וואס די נביא paint דא איז אז אז אויב די relationship וואס דו האסט מיט די וואס דו האסט מיט דיין צאן איז גע base ט אויף די אויף די benefit וואס דו נעמסט ארויס פון זיי איז דעמאלטס וואס וועט אויסקומען איז איז ערשטנס בכלל כלל ישראל האט נישט קיין רועה, דאס איז בעצם כצאן אשר אין להם רועה, וואס מיינט כצאן אשר אין להם רועה? וואס משה רבינו זאגט וואס לא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה מיינט נישט נאר אז אויב ס'וועט נישט זיין קיין רבי זאל זיין כצאן אשר אין להם רועה, ער זאגט ניין, יפקד אלקי הרוחות לך בשר, די אייבערשטער זאל נעמען איינער וואס איז הולך נגד רוחו כל אחד ואחד, פארוואס זאל אויב נישט זאל זיין כצאן אשר אין להם רועה, אז די צאן האבן נישט קיין רועה נאר ווי דען וועט זיין די רועה אז די צאן עלן זיין די וואס זענען רועה זייער מנהיג, דאס וויל ער נישט. און און וואס וועט געשען ווען איינער איז ווען ער איז נישט הולך נגד רוחו כל אחד ואחד, איז דעמאלטס יעדער חולה מיט יעדער נשברת מיט יעדע אבידה וואס איז דאס איז בעצם דער עיקר ארבעט פון א רועה, און וויאזוי איז און ווי דאס איז בעצם משה רבינו הוא היה אומר, משה רבינו האט באקומען זיין גאנצע דזשאב, שטייט אין מדרש אז משה היה רועה, אזוי די ערשטע מאל מען introduce ט משה רבינו, יא איז גלייך פאר די מערה הסנה, משה היה רועה, משה רבינו איז געווען א רועה, און שטייט דארט אין מדרש איז אוועק געלאפן א שעפסעלע, און משה רבינו גענומען די יא צום די וואסער און און אויפגעהויבן, און יא שטייט דארט אין מדרש אז משה רבינו צוריק געטראגן די שעפסעלע די גאנצע וועג, און משה רבינו גערעדט דארט צו די שעפסעלע, געפילט bad, אוי נעבעך ווי דארשטריג ביסטו געווען אז דו ביסט געלאפן. דאס מיינט אז משה רבינו'ס relationship ווי חזל לערנען אריין אין די מעשה דארט איז, משה רבינו'ס דזשאב האט ער באקומען ווייל ער האט געדילט מיט א נשברת און מיט א אובדת, נישט ווייל ער איז געווען א רועה פאר טויזענט שעפסעלעך. וואס מאכט דיך משה רבינו איז, אז עס איז דא א אובדת פארשטייסטו אז דא דא עפעס א דורשטעריגע שעפסעלע וואס האט needs און וואס זענען אפשר out of whack, וואס רוב שעפסעלעך האבן נישט די needs, ס'איז א נשברת נעבעך. נאר משה רבינו האט באמת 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 גע care ט. איז וועגן דעם, וועגן דעם האט ער באקומען די דזשאב, וועגן דעם איז ער די ultimate רועה. יעצט איז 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 וואס דאס איז בעצם איז דא גייט ממש הערליך שיין די גאנצע נבואה דא. און ווי די אייבערשטער בעצם העז ער אפ מיט די מיט די רועה, אבער ס'איז אינטערעסאנט א נקודה דא, אז די אייבערשטער זאגט דארט נאכדעם אז ער גייט קומען און ער גייט דן זיין די רועים און ער גייט זיי punish ן און ער גייט פטור ווערן פון אלע רועים און די אייבערשטער אליין וועט פאשן די שבט כלל ישראל, זאגט די אייבערשטער א אינטערעסאנטע זאך, אז נאכדעם וועל איך גיין בין שה לשה. איך מיין ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע נקודה, די נביא זאגט דא אז נאכדעם וואס די אייבערשטער האט והוצאתם מן העמים וקבצתם מן הארצות והבאתם את אדמתם וראיתם, די אייבערשטער אליין איז זיי פאשן על הרי ישראל, במרעה טוב אראה אותם בהרים מרומים ישראל יהיו נביאים, פיין ס'איז זיין מורא'דיג, אני אראה צאני ואני אראה ביצה מן השם אלוקים, את האובדת אבקש וואס? יא יא יא, דאס איז אויף לשון לבוא. את האובדת אבקש, איך וועל זוכן, די אייבערשטער וועט זוכן די פארלוירענע שעפסעלע. ואת הנדחת אשיב ואת הנשברת אחז ואת החולה אחזק ואת השמנה ואת החזקה, ואת השמנה ואת החזקה אשמיד אראנו במשפט. אז די אייבערשטער זאגט איך וועל פטור ווערן פון די גראבע, די גרויסע גראבע שעפסעלעך פון זיי גיי איך פטור ווערן. איך מיין דאס איז א זייער אינטערעסאנטע נקודה. וואס האבן זיי געטון? אבער וואס איז זיין fault? ס'איז נישט זיין דזשאב צו care ן, ער איז נישט קיין רועה. ס'איז אינטערעסאנטע נקודה. פשט איז אזוי, דער אייבערשטער זאגט איך וועל גיין צו אלע צעבראכענע שעפסעלעך, איך וועל גיין צו אלע און איך וועל care נעמען פון זיי. און וואס זאל איך טון מיט דער גרויסער גראבער, דער וואס האט באקומען VIP, דער וואס איז געזעצן די גאנצע צייט אויבן אן ווייל ער האט provided די וואל מיט די דאס מיט די יענץ, אשמד. הער, והתנו צאני כה אמר ה' אלהים, דער אייבערשטער זאגט הערטס מיך אויס, ביז יעצט איז כאילו דער אייבערשטער רעדט צו צו די צו די רועים, און דא די אייבערשטער רעדט צו די צאן, די אייבערשטער זאגט הער אויס אזוי, כה אמר ה' אלוקים, הנני שופט בין שה לשה, איך גיי דן זיין בין שה לשה, לעדים ולעתידים. צווישן די גרויסע און די דאס, און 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 ער שטעלט דארט אוועק, בקיצור, און דא דא דער פסוק וואס דער אייבערשטער זאגט אז אז ער דן זיין די גראבע שעפסעלעך אויכעט. און איך מיין אז די אמת איז, ס'קומט פון א lack of leadership, on the one hand. וואס געשעט אבער איז, אז, דארפסט פארשטיין, פארוואס איז אזוי enjoyable צו ליינען דער פרק? ווייל יעדער איינער האט א פראבלעם. עס איז מורא'דיג convenient צו blame ען leadership. ווייל זיי האבן זיך וואויל באקומען, no problem. איך בין, דאס איז נישט די נקודה. יעצט, ערשטנס, מען דארף פארשטיין באמת וואס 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 ס'פעלט אונז, און יעדער איינער האט לפעמים געוויסע positions ווי ער איז א שטיקל רועה, און ווי ס'דא מענטשן וואס זענען subordinate צו אים, און ס'דא מענטשן וואס ער קען מאכן א difference פאר, און זיין relationship מיט מענטשן קען זיין געבויט אויף וואס ער קען extract ן פון זיי, וואס ער קען benefit ן פון זיי, וויאזוי ער קען זיי exploit ן, און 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 די relationship קען זיין געבויט מצד שני אויך אויף א וועג פון געבן. דאס איז איין נקודה וואס מ'קען ארויסנעמען דערפון, און ס'איז נישט נאר רועי ישראל'ס פראבלעם, אבער מצד שני, ס'איז בין שה לשה אויכעט. יעצט, granted, ס'איז ווען ס'איז דא א lack of leadership, איז דעמאלטס וואס דאס create בעצם, ווען די leadership איז דארט צו exploit ן די גראבע שעפסעלעך, און איז וואס דאס גייט טון איז, אז ס'וועט גורם זיין אז ס'וועט זיין א געוויסע, אז ס'וועט זיין צווישן די שעפסעלעך אליין, עלן די גראבע אנטרעטן די שוואכע. אויב if you set the tone אז די שוואכע קען מען אנטרעטן, און די נשברות און די חולים מיט די מיט דאס קערט מען נישט וועגן, און וואס דאס גייט געשען איז ביי די צאן בינם לבין עצמם גייען זיי אויך אנטרעטן איינער דעם צווייטן, עס גייט create ן א גאנצע culture אז if you're good for nothing, meaning if you don't if you don't אויב דו feed סט נישט די needs פון whatever איז then you're good for nothing, איז אויב אזוי קען מען דיך אנטרעטן, איז איז דעמאלטס eventually גייען די צאן זיך אנטרעטן איינער דעם צווייטן, איך מיין דא דאס איז ווי באמת אונז קען מען זאגן okay אונז זעמיר נישט קיין רועים אונז דארפן נישט אזויפיל focus ן אויף יענע נקודה, אבער ווען מ'רעדט וועגן שה בריאה און שה שמנה, דארט דארפן אונז זיך קוקן אין די mirror און אונז דארפן פארשטיין אז. יא, אבער אבער עס איז דא, אוודאי, אבער די חלק וואס אונז דארפן זיך מתבונן זיין איז, אז אונז טארן נישט נשפע ווערן פון א culture וואס זאגט אונז אז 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 דו ביסט נאר ווערט אויב דו קענסט provide ן whatever איט איז. יא, so די גרינגע די גרינגע משל דערפון איז אז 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 אויב meaning ווי מיר קענען זען אויף רועים ווי דארט איז דא אסאך pain אויף רועים לאמיר זאגן יא אז אויב פאר דיין מוסדות whatever דיין מוסדות איז דיין whatever ס'איז יא פאר דיין אימעדזש יא די גרויסע עוסק בצרכי וועמען פאר דיין אימעדזש איז נישט גוט אז א חולה אדער נשברת איז דעמאלטס ווארפט אים צו אלע רוחות no problem די שאלה איז אבער דיך אלס שה דו ביסט די שה שמנה, דו ביסט איינער וואס מ'האט יא אנגענומען. דו, ווי, וואס איז דיין relation מיט אנדערע מענטשן? וואס איז דיין relation מיט מענטשן וואס זענען ווייניגער ווי דיך, וואס זענען, וואס זענען rejected ביי די סיסטעם? איז דו טרעטסט אן יענעם? ווי, ביסטו, ביסטו יא גרייט? וואס האסטו געטון פאר יענעם? האסטו אמאל, דו ביסט א civilian, so דו קוקסט עס אן אזוי. יענער רועה, ער איז responsible און ער דארף טון. אבער דו ביסט א civilian, האסטו עפעס אמאל געטון וועגן דעם? וויאזוי קענסטו זיצן דארט און גארנישט טון וועגן דעם? אויב די אויב ס'ברענט דיך corruption, אויב דיך ברענט דיך באמת אז מ'טרעט אן אנדערע מענטשן, איז טו עפעס וועגן דעם. נאר אלא מאי, דו זארגסט דיך פאר דיך, דו ווייסט אז דו האסט א גוטע relationship מיט די מוסדות, דו ביסט גראב, דו provide סט דיין דיין צמר, דו provide סט דיין חלב, און whatever ס'איז, און שלום עלי נפשי, און דו ביסט גוט. דו ביסט די פראבלעם. דו ביסט די פראבלעם. די אייבערשטער זאגט נאך מ'גייט ענדיגן מיט די רועים קומט מען צו דיך. נישט די פראבלעם ווייל ער קען נישט. ס'איז א culture. דו קענסט shift ן, דו קענסט, וואס? ס'איז, דו ביסט, דו ביסט part דערפון. דו קענסט גיין און פאדערן וואס דו, דאס איז אלץ, דאס איז אלץ, דאס איז אלץ תירוצים. ס'איז נישט אמת, דו קענסט מאכן א phone call, דו קענסט fight ן, דו קענסט טון וואס דו דארפסט טון, דו קענסט צוזאמרופן מענטשן. איך ווייס נישט וואס דו קענסט טון, נאכאמאל, אונז זעמיר אלע אין די same boat, אבער מען דארף, מען דארף, איך מיין מען דארף נעמען דא מוסר, מען דארף זיכער מאכן אז אונז ווערן נישט complicit. ניין, די פראבלעם איז אז אז אונז קען מיר ווערן, די רגע א מענטש פילט אז ער איז covered, די רגע א מענטש פילט אז ער בעצם איז איז אויף די גוטע זייט פון corruption, איז איז דעמאלטס בסדר, איז אים גוט, און דאס טאר מען, מען טאר נישט צוקומען צו אזא פלאץ. פיין, איז איז ווען, פיין, איז גיי מיר צוריק צו די פרשה. ניין, די meek shall inherit איז א פסוק, לענווים ענווים ירשו ארץ, אבער ענווה, meek איז נישט קיין ריכטיגע טייטש פאר ענווה. איז פיין, לאמיר לאמיר גיין לאמיר גיין דא אביסל ווייטער. איין רגע, איז וואס שטייט דא? עס שטייט דא אז again אז משה רבינו זאגט ולא תהיה עדת ישראל כצאן אשר אין להם רועה, אז די צאן, משה רבינו דאווענט נישט דא אז כלל ישראל זאל נישט האבן קיין רועה בכלל, ווייל כלל ישראל גייט האבן א רועה, אייביג ווען ס'איז דא א void פון leadership א leader העט זיין, פארקערט, משה רבינו דאגה'ט מער וועגן די leader וואס העט זיין, דאס איז די ווארט. ער זאגט ולא תהיה אז עס זאל זיין אלקי רוחות לכל בשר, איינער וואס זאל דאגה'נען פאר א חולה מיט א נשברת מיט א אובדת מיט א, איינער זאל דאגה'נען פאר א וואס איז הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד, דאס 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 פאדערט ער פון די אייבערשטער. און ולא תהיה עדת ישראל כצאן אשר אין להם, פארקערט זאל מען א רועה וואס זאל care ן וועגן די צאן אליין, און ס'איז beautiful ווען ווען מען קוקט דאס אן, און משה רבינו נוצט די analogy, און אונז ווייסן מיר ווי אזוי משה רבינו האט באקומען זיין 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 דזשאב דורך די מעשה, און די מדרש דארט, א beautiful conversation וואס משה רבינו האט מיט יענע שעפסעלע, אריינקוקן אין די מדרש, איך געדענק נישט די מדרש אויסענווייניג. און משה רבינו זאגט פאר די שעפסעלע אז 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 נעבעך ביסט געלאפן אזוי ביסט מסתם געווען אזוי דורשטיג עפעס אזא מין דאס איך וואלט געדארפט באמערקן משהו כזה. כן משה רבינו נעמט אויף זיך די שולד אז ביסט געווען אזוי דורשטיג און איך וואלט געדארפט וויסן אז דו ביסט געלאפן און ביסט געווען דורשטיג. איז דאס דאס איז א רבי דאס איז דאס איז א רועה און דאס דאווענט משה רבינו פאר. און. פיין. און סתם די לעצטע נקודה ויסמוך את ידיו עליו ויצוהו זאגט רשי אז בעין יפה. די אייבערשטער האט אים געזאגט וסמכת את ידך. דאס מיינט סמיכה, מאך כאילו שטעל אים אוועק אז ער זאל זיין במקומך. און משה רבינו האט אים געגעבן ביידע הענט. ס'איז גראדע א אינטערעסאנטע נקודה. ס'איז דא דא א parallel צו אליהו הנביא אויכעט, מיט אלישע. די פי שניים ברוחך. יא? יא, ס'איז זייער אינטערעסאנטע parallel. ס'קומט דווקא פון אסאך מאל איז, נאך כ'מיין וואס רשי מיינט דא אפשר צו זאגן, איז אז אסאך מאל איז דא א interest אז די אז קען זיין כאילו משה רבינו וואלט ווען געוואלט זיין וואלט זיך געוואלט פארוואס זאל משה רבינו נאר געבן איין האנט? ס'דא א געוויסע מקום צו זאגן אז משה רבינו איז special און פארקערט לאז אים זיין דער וואס איז געווען משה רבינו און יהושע זאל זיין יהושע ער זאל נישט זיין משה. משה רבינו איז ענין איז געווען פארקערט יא דאס איז א חלק פון די וידבר משה אל ה' לאמר אז משה רבינו דא רעדט care ט באמת וועגן כלל ישראל לאחר מותו און ער בכלל נישט part פון די picture אינגאנצן. Anyway, so to wrap it up, to wrap it up איז די נקודה אזוי. וואס איז די נקודה? די נקודה איז אז עס איז זייער גרינג צו זיצן און קריטיקן אלע רועים, אבער וואס אונז דארפן פארשטיין איז אונז אלע דארף מיר זיין הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד. יעצט הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד מיינט נישט דווקא אז everything איז acceptable און everything goes און דאס, ממש נישט, נישט דאס איז די נקודה בכלל. און ס'איז זייער easy צו מאכן יעצט די נקודה אזוי קענסטו אוועקלויפן פון responsibility. ניין. הולך נגד רוחו של כל אחד ואחד מיינט נישט אז יעדע מענטש'ס lifestyle איז acceptable. די idea נישט. ס'דא מענטשן וואס לעבן wrong unacceptable lifestyles. אבער ס'דא א געוויסע גישה וואס דו דארפסט האבן צו א מענטש וואס איז נישט אין דיין bracket, וואס איז נישט exactly, וואס לעבט נישט אויף דיין standard, וואס געפעלט דיך נישט, וואס איז אפשר א שווערע מענטש, וואס איז נישט ideal אין any way, נישט בין אדם לחבירו, נישט בין אדם למקום, איז א שווערע מענטש, א שלעכטע מענטש, יהיה מה שיהיה. אבער א מענטש, על כל פנים, obviously נישט יעדע מענטש איז הולך נגד רוח כל אחד ואחד, מסתם איז דא זייער זייער ווייניג מענטשן וואס זענען הולך נגד רוח כל אחד ואחד, און בדרך כלל אפילו אלע מענטשן וואס זענען די מערסטע הולך נגד רוח כל אחד ואחד, זענען usually די ווייניגסטע עכטע, יא, מענטשן וואס זענען מורא'דיג flowery און מורא'דיג accepting, איז די טרעטסט אים אן דארט ווי ס'איז נישט גוט, אך און וויי, יא, איז דאס איז אלץ א שקר מוחלט, פארקערט, יא, די, ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך אין די לעצטע דור. דאס איז די ווייסע טישטוך אינמיטן די וואך. right, יא, דאס איז די די אם אין דעת הבדלה מן העין, און פארקערט, יא, ס'איז אונז האבן גערעדט אמאל דערפון אז ס'איז הלא דבר היא אז ממש די די רעבעס, ווי די רימניצער, סקולענער רעבעס זכרונם לברכה, מענטשן, די רעבעס זענען געווען ממש בדל און מובדל פון אדם הזה, נישט געהאט קיין שום שייכות ביי זיי, דארט האסטו געזען authentic אהבת ישראל, יא, דארט זעסטו, דו ווילסט וויסן א איד וואס קען באמת accept ן אנדערע אידן איז איינער וואס לעבט ראשו בשמים, האט נישט קיין שום שייכות מיט עולם הזה, און די גרעסטע כאלערעס און בעלי חטא און אלע מיני בעלי עבירה האבן זיך דאס, דאס איז אמת אהבת ישראל, איינער וואס איז אליין א האלבע דאס accept מענטשן וואס זענען מחלל שבת, דאס איז גארנישט, יא, נישט דאס איז די נקודה, פארקערט, דיינע שונאים דו קענסט יא אננעמען א מענטש וואס איז פרומער ווי דיך. אין any case, איז על כל פנים וואס אונז דארף מיר אביסל focus ן איז אלס די צאן איינער צווישן דעם צווייטן, נישט אנטרעטן אז מען טאר נישט לאזן זאל ווערן א culture ווי מען טרעט אן איינער דעם צווייטן, ווייל דאס איז א זאך וואס די אייבערשטער פאדערט פון די שעפסעלעך אליין, נישט נאר פון די רועה, אז דאס אז דו האסט געהאט שלעכטע leadership דאס איז נישט קיין תירוץ צו זאגן אז דו זאלסט נעמען א חלק אין דעם, דו זאלסט אנטרעטן א חבר, און דאס פארקערט, you have to look out for each other, און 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 נאר אזוי עמער באמת קען מען זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן.